Je na čase pro nás dneska nejdůležitější mapu Best of jedničku, protože budou hrát Entropic. Entropic, kteří včera narazili na MCON velmi hratelného soupeře, byli si schopni takhle s nimi poradit a dneska si vylosovali. Macko eSports, jedničku z Itálie, tým, který jo, pořád je hodně silný, italský region je v posledních letech na vzestupu, ale mezi jedničkama z LFL, dvojkama z Turecka, tohle rozhodně jeden z těch hratelnějších soupeřů. Well, you are right, my man. No bohužel, v úvodzovkách bohužel, to se ti stane, keď máš 1-0, to je něco, ale čo velmi rádi vidíme. Tiež si myslím, že Entropic je jeden z těch týmov, který si vylosovali lepšího supera, či už to prvé kolo, alebo aj teraz druhé. A keby po prípade náhodou prehrali, tak mohli by byť jeden z tých adeptov na BDS akademku, takže budeme držať palce Entropiku na výhru. Vidíme, že už teraz tam Spooky posiela Shivanu ako odpoveď do Sejuani, ktorá by mohla byť teoreticky flex, ale najčastejšiu vydávame v jungli. A teda Shivana, pick, ktorý niekedy som videl v solo queue HL a teraz na viac menej peči je aj dosť silná Agurin alebo Jankos, ostatní junglery to vyťahovali. Som mal zvedavý, jak to bude fungovať takto v kompetu. Napríklad tuším v Koreji či v Číne to hrali tiež? Má to teda zatím dvě tváře, už to bylo několikrát k ničemu, ale mělo to i lepší hry. A teda Agurin jakožto pionýr opravdu protlačil kdysi Brenda, Burning Man, teďka Burning Lady. Takže Spooky se zahraje. Tuhle variantu samozřejmě my skáčeme přes ty peče, že 14-15, Svitavy ještě byly na úplně jiným peči. Ty jsi, hele, posílal i jeden screen do chatu. Když vidíme novýho šempa takhle v rukou Manyho, tak nám můžeš říct, o čem ten screen byl? Jo, poslal jsem do chatu obrázok mojho solo queue, kedy som v solo queue natrafil na dvoch zaujímavých hráčov. Na jednej strane bol Manny na Aurore, na mide. Na druhej strane trošku nešťastne pre Macko. Spolu v mojom týme na Blueside bol Denvoxne, ale kedy týmu Macko bol, ale na tope filmnutý. Takže to není úplne najlepší obrázok. Ale teda Manny utržil výhru, takže nielen Denvoxne, ale ja sme obidva stratili LP. Možno aj trochu confidence do Aurory zo strany Entropic, lebo Manny to tam dneska posielal solo queue, vyhral na tom zo pár hier a má to nacvičené, takže Aurora, Shivana, Azeri začína byť trošku divoké kombo, mnoho divokejšie, ako sme videli doteraz dneska. Mm-hmm. I v rámci těch kompozic, že, co sme videli, tak i přesto, že sme skočili dva peče, tak jsme neviděli zas tak moc jiných věcí, ale tady, i přesto, že Spooky mohl hrát třeba Brenda, tak jde například pro tu Shyvanu, to je sam o sobě dost zajímavá záležitost, samozřejmě Aurora, která předtím neexistovala, tak tuhle chvíli bude peknutá a bude v rukou týmu Entropic. Teďka nějaký ty bany a nejspíš dostaneme pick pro Denika. Nejspíš by měl přijít ten support. Měl by si dokončit botlane. Samozřejmě je to nepříjemný, protože v tuhle chvíli teda Varus je flexovaný, nemá žádný informace. Může to být hodně nepříjemný. Co se teda týče těch piků. No, Entropic přemýšlí. Hodně zajímavý zatím. Počkáme si, že jo, počkáme si. Tak bude to ordno, tak jsme si počkali, nakonec Robocop půjde na blind. Kdyby měl dostat Varuse na tento play, dostane přes držku, no co, ale tak bude to ordno, bude to engage pro svůj tým. Někde to musí skludnit, jakože nehovorím, že Aurora a Shyvana jsou nějaké moc crazy picky, ale někde musíš donést tu v odzokách tu normálnost alebo stabilitu, takže to bude představovat Ornn. Momentálně Shyvana sa hrá, nechcem povedať, že AD lomeno AP, ale väčšinou ideš prvý Spear of Shoujin a potom to búcha všetko už do toho APčka. Takže pravdepodobne to by mohol byť podobný build pre Spookyho. Macko, budú pokračovať z REL. Mohli si vybrať z Lorelna, je to nakoniec REL spolu so Sejuani. Možno, že by ešte chceli nájsť jedno lepšie miličko k tej Sejuani. Nie je to povinnosť, ale
zase ti to tam být lepší a nakonec si to tak jako si prediktil, bude to Varus na tope do toho Orna. Otázka, že kam pošleš Smodera, ale pravdepodobne na bot, čisto na skill AFK, ako keď Strode sa farmí počas celej hry a zbiera lead, tak to isté bude robiť Denvox, ne? Som AD carry a bude to teda Varus a Lucian, skôr agresívnejšia topsida s Romeo Corel. A engage, jenom pro Entropic, nic úplně. Tady extra odvážnýho. Macko teďka přehází svý šampiony. Jsou tam varianty, že jo, i Smother top lane v jednu chvíli existoval, ale kdybychom si měli tipnout, tak to ještě Macko prohodí a Entropic ti to mají poměrně jasný, ty úplně nemají co řešit. Jsem hodně sedav na Auroru, tohle je můj první zápas, který takhle uvidím v kompetu Auroru. Nevím, jestli se hrála včera, neměl jsem úplně tu příležitost, musel jsem, no, jak to říct, dospávat Svitavy, asi to je nejlepší popis toho, co jsem dělal, každopádně Entropic s novým šampionem plus se Shyvanou s hodně zdravým draftem, no a vypadá to, že to není, jak jsem říkal, ale to ta druhá varianta, že Varus bude na botu a Smolder na top lane. Vyzerá to tak, ja som rýchlo pozeral štatistiky, Aurora sa hrala zatiaľ trikrát, a dokonca z toho sa hrala aj na tope, nie iba na mide, takže je tam aj ten flex potenciálny, ktorý poskytuje tento champ, čo viac menej trochu flexili aj Entropic, ale potom to na tej R4 ukázali skrz toho Orna, takže nebol tam úplne tento nadlad. A je to, viac menej Macko sa rozhodli hrať to isté, čo som hovoril ja, len vymenili strany, povedali si, že nechcú hrať do topside, kde je Ornn, ale ľahšie sa im bude hrať do botside, kde je Zeri a Alistar, takže ten Smother sa nebude stakovať AFK farmiť na bote, ale na tope. To môže prinášať možno nejaký opening pre Entropic, pre Shyvanu a Orna by to mohlo byť celkom playable, zabíjať aj Smothera po turetov, ale jediný, kto by sa z toho feedili viac menej Shyvana. To zaská je, že koľko resursí chceš potom dať do Zeri Aurora. Ale určite Lotus zo svojho Sejuani bude mieriť do botsidy, bude hrať agresívne s Lucianom, s Varusom, z Rell. Budú sa snažiť vytvárať tempo a situácie na mape. Naopak zase je Shyvana, jeden z tých čempionov, ktorých sa radi farmia Aurora, tak ako každý mage nie je tiež úplne proti tomu, aj keď by som to možno pripísal trochu viacej k Zoe, ktorá v midgame je potom beštia, keď nabere nejaké 1-2 killy. Tak nejako vidím aj ja trochu Auroru s tým, aká je mobilná na mape. Mhm. Já jsem právě hodně zvědav, viděl jsem poměrně hodně klipů ze solo queue, ale reálně teda čekám na to, jak by měla vypadat v tom pro play. Každopádně pojďme na to. Třetí hra, kterou dneska sledujeme a pro nás ta nejdůležitější, Entropic, mají v tuhle chvíli 1-0. Chybí jim 3 výhry k tomu, aby postoupili do playoffs, což by samozřejmě bylo brutální. To by byl velký úspěch. A i přesto, že ty playoffs jsou rozšířenější, je tam víc týmů, stejně tak v základní části, tak pro nás by to bylo fajn, protože zároveň se rozšířili i ty týmy z těch silných regionů, ten jejich počet. A Entropic by teda mohli třeba ty playoffs vybojovat. Každopádně to je daleko. Krok po kroku, včera jsme to zvládli, dneska proti Macku, pojďme na to. Ideme na to, Entropic, netreba to podceňovať. Máme vždy ten scaling aj na našu stranu. Sice Macko majú 3 AD carryčka, jedno z nich scaly asi rovnako ako Aurelion Sol. No je to ďalší drag do zbierky. Ale vždy je tam tá cesta, som zvedavý na Spookio. Jeden z tých lepších junglerov, ktorý dokonca hrával. Mám pocit, že častejšie skôr na juh, niekde tam ako je Srbsko, Chorvátsko a tak ďalej. Chcel som chopať, že aj v Taliansku, ale mám pocit, že tam ani nezabrazil. To som trochu netrafil. Ale nám ostalo v hlave ako jedno z tých lepších junglerov v celej Európe. Mimo Elisy, aj keď možno nemal toľko priestoru, nedostal sa do francúzskych a španielských lík na tie najvyššie priečky. Strode do svojho Zeria za Alistarom na bote budú mať jednoduchú lovu a viac sme chvíľu prežívať. Tam nemáš moc čo vytvárať, hlavne nie do varu z Rell. A tá botlinka, tá synergia medzi tými dvomi supportami je taká, že kým ani jeden neskočí, tak je viac menej dobré. Tá Rell nemôže skákať ako prvá, ani ten Alistar v podstate. Tak na seba pozerajú celý čas a bývajú tam veľmi malé okna na otvorenie.
Bude to skoro o tom, kde to Lotus bude moc nájsť a hlavne od Glacial Prison. Od level 6 by to mohlo byť o to jednoduchšie. Robo prostě musí teďka zvládat top lane. Přidívat je to samozřejmě hodně v pohodě pro Klora, který může veselé scalovat na svým Smoldrovi. Midlane matchup je hrozně zajímavý. Pro mě Manny byl tím nejlepším hráčem, kterýho jsme měli v Masters. A jsem zvědav, jak to bude vypadat na té internacionální úrovni, protože tam většinou ta úroveň soupeřů je trošku ještě někde jinde. Každopádně začátek hodně close, ale Vigil vypadá, že by měl mít o něco lepší pozici, minimálně takhle ze začátku na botu. Tam Strode a Denik trošku strádají, takže hned ze začátku se tvoří menší rozdíly. Menší rozdíly. Tak, jungly, klasické full cleary, budú pre objekty, uvidíme zase, či to budú tradiť, alebo sa bude fightil to draka, ktorý sa spawnuje o minútu skorej. Vidíme, že Spooky teda, jak som v rode, ten klasický build, Manny sa tu snaží zafrizovať, aby Vigil stratil čo najviac. Tuto ešte Lotus bude mať menšie stretnutie s Manny, to by mal byť nič signifikantné. Beriem späť, Manny akurát naportil na linku a stratil skoro veškeré svoje APčko. Ak sme tu mali nejaké náražky na Sejuani a v tomto streame skorej, tak tu vidíme, prečo sa možno niekedy hrá. No a tank, ako každý iný, rozdávanie skutočne poškodenie v early game. A to, čo sa snažil Manny zafrizovať, tak musel hneď prerušiť skrz Lotusa, ktorý mu tam teda nandal nám ide. Medzi tým Spooky mohol dofarmiť, dá ešte rýchly reset. A bude trochu off-tempo na toho draka, ak by ho chceli hrať, ale takisto Manny, takže to vôbec nezáleží a teda Lotus sa tam takisto moc nezbiera. Takže skôr bude tá pozornosť na Void Graboch, kde by ti mohol pomôcť Cody Forgegut viacej ako Smolder. A tuto Denik ešte pekne našeho klika. Strode sa rozhodol nakoniec to ešte resetnúť. A nepokračovať v tomto kille, tempo je lepšie ako Flash zo supporta týmu Macko. Zatím mal teda 0-0. Žádná zajímavější záležitost a Spooky v tuhle chvíli na svých golemech, opravdu rychlá záležitost. Spooky se snaží profarmit co nejdřív, co nejrychleji ke své šestce, protože do té doby samozřejmě tady úplně nebude šampionem, dokud nebude mít svoji megaformu nebo svoji dračí formu. Na midu Manny je stále mírně behind. Začátek, jeho soupeř zvládá o něco líp, Lord nechce zapušovat, použije svoji ultimátku. Robo ale má možnost podržet tu vlnu takhle vytaženou. Otázkou je, co ti grabíci, proč ti padají, vypadá to, že Spooky na to kašle, že Spooky bez česky opravdu nechce s tímhle mít nic společného. No, jebeme si klamat a Shyvana na level 6 so svým drakom, keď nás tako ani takto zoberie za tak 0,5 sekundy, to som možno trochu podcenil. Ale táto možnosť tam ešte není, hráš aj z recedy, máš tam tú stenu, terén nehrá v tvoj prospech. A Sejuani Lucian je zatracené, silné kombo. Early game určite silnejšie ako Aurora, Shyvana, tu je ešte posledný Kalin. Myslel tá správa pre Mannyho, že táto early game je vigilová. A teda Entropic bude ešte musieť trošku poskeliť. Pojsť zo pár minionov na to, aby si mohli niečo zahrať na tej mape. A tak je situálny proste draft, má Shyvana, Aurora a Zeri ako svoje prime carryčka. Ako je jediné carryčka a viac menej všetky z nich chcú scaliť. Aspoň niečo. A my kráž do postov, ako je Lucian. Spooky sa tu nájde niečo, Between Worlds je spustený, aby Vigil nemohol pustiť túto Aeriu a ten skrz to, že aj že má flash. Tak Lotus prichádza príliš neskoro, Manny ešte so safe flashom, ale First Blood. Dosť lacný, ale je tam na stranu Entropic, tuto ešte ale Spooky trošku hľadal sám seba, poznanie života a to nenašiel, lebo zomiera zatúlaný jungler, punishnutý a rovno drak do strán Macko eSports. Škoda, že Spooky umírá, i přesto, že měl svoji dračí formu, tak proti třem hráčům neměl po něm moc šance a ti s ním provedli krátký proces, důležitý kill na medu, super výhoda, ale neutrální objektivy teda půjdou lépe na stranu Macko eSports, vzhledem k tomu, že Lotus zvládá takhle vzít. Je objektiv číslo 2, v podobě toho draka. Na midu už je Lucian zpátky.
na to psát. My máme šanci i vidět taky, to je hodně fajn. To děkujeme produkčnímu týmu MMA Masters, že nám to takhle zařídili, to většinou bývá pain zjišťovat, ale teďka máme tu příležitost sledovat, jak to je. Stejně tak vidíme, že na botu se stakuje ten count, tam Strode chce mít nějaký extra peníze. Cítí, že je potřebuje. Spooky, 1-1, po té pěkné akci v early game. Trošku spackanej follow-up, ale vynájdení se a vidíme, že vigil. Není bezchybný, na tom ide, ale ponechal si flash. Zatiaľ čo Manny spálil svoj pri tom gengu, takže vigil bude ďalej hrať agresívne, keby náhodou sa niekedy niečo stalo, tak má ten flash v dispozícii. Between Worlds ťa môže trošku zasekať, hlavne keď ti tam drak plýva oheň na chrbát. No, dá sa z toho dostať. Ten Voxne tu bude pozerať na nejaký engage, Glacial Prison tam ešte nie, ale Chain of Corruption áno. Spooky nepreletel tú stenu, ale aspoň pomocou Ečka môže rozdávať damage Lightning Crash na to, aby Strode to tam pomaly mohol rozdávať. No a bohužiaľ pre nich, ten damage tam nebol vytočený. Summer's Play spálené a takisto ale Vieva na bote. To je nepříjemný pro Den Voxneho, ten teda jde do báze, ešte sa tam prerušil, takže trošku víc času, co Strode dostane na věži, Klik se snaží držet tu vlnu, ale nejde to úplně zázračný. Entropic. Víceméně od začátku zaostávají o pár set goldů, ale vždycky jsou schopni do výhodu stáhnout, jsou schopni udělat nějaký play. A tím se do hry vrátit Benny zatím stále. Krušné chvíle na midlane, zatím stále nemá úplně největší možnosti a spooky. Ten je teďka na vardě, takže Mackoho můžou plánovat, jak budou chtít a potřebovat. Za 15 sekund Void Grabs. A já pozerám na rozložení ještě jeden zo supportov, se tam úplně neženu. 2.30 drag, to je tento objekt tiež príliš ďaleko, je vždy situácia, kedy môžeš robiť nejaký crossmap play na mape a divovať ten bot. No to sa skôr možno robí pri Heraldovi, ako pri Void Graboch. Spooky dáva ale reset, takže ak niekto sa rozhodne z tých Void Grabov alebo Vitomacko eSports, tak to určite zoberú na svoju stranu, bude to tak. Takže nakoniec 5 Void Grabs. Pre talianských žrebcov jeden resetnutý, to nevadí, to ešte do farmy a medzi tým Spooky môže vymýšľať niečo v botside. Ten Voxne automaticky rotatel do midu, takže tam žiaden dive nebudú môcť nájsť. Spálená vlna maximálne, keď tak zobraný plat pre Strodeho. Berme to optimisticky, 5 je vždy lepšie ako 6, lebo potom sa ti stane, že keď dojdu tak 2-3 hráči pod turetu, tak sa ti tam naspawnuje normálne Bellwave pasívka. A tým pádom to je trošku nehrateľné, tí 5 sa dajú ešte nejakým spôsobom zniesť. Hotlenka Macko tam už dorazila na bod, ale je tam Spooky a 3v2 môže byť zahájená. Tak tam dojde kamera. No, vypadá to, že budeme se odroba, protože ten nenašel knock-up. Že takhle zapálí svýho soupeře. A Strode dostává dobrý prachy, tohle je další plat. Číslo 3, Spooky hraje okolo své botlinky, ale teďka už to vypadá, že se Entropic stáhnou. Teď není situace, která by byla bez rizika, proto Entropic nechtějí jít dál tady goldy. Se stále snižují, svým způsobem je ten gold lead menší. Hlavně se vytvořil zajímavý win kondice Spooky ještě v zádech svých soupeřů. Den Voxne stále bez flashe. A co Spooky půjde in? Tohle to není nejlepší příležitost až teďka. Ale tady teda no, nemá posily. Jo, tady chudák dostane. Spooky smazáno, Denek i přes svoji ultimátku, nemá kam jít. Tohle bylo navíc, na tohle Macko byli připravený a panišují tým Entropy. Takzvaně na betino, prostě si dostal na betino. A tuto roboko ještě ani nějaký malý damage, ale čo, kolor nás späť aj do tredí, no a bohužiaľ, tuto máš prostě čempiona, jaké je Shyvana, a keď skočíš dopredu, máš ten Spear of Shogun ako prvý, ten vieš sa byť. Ale nie si najviac tanky na svete a dostal si tam výmaz, nebolo tam úplne priestor, aby sa tvoja botlinka zapojila najefektívnejšie ako mohla. A skres to, že získala nejaké platy na bote, momentálne už 3. Tak, 5 Void Grabs na stranu Macko, tento fight na bote. Aj Drak sú na ich strane, momentálne druhý sa spawnuje, ale za minútu tam už bude Herald, s ktorým sa to bude dať tradiť, ale pingy a movement Macko eSports
prevádza k tomu, že by chceli hrať tohto draka, medzi tým Mani a Strodation nakupujú bazy. Mani pekne zlý Andri, Strode to tam ešte našiel, mali by sme výhodu v itemoch, ale tempo momentálne má Macko a toto by mal byť drak. Na ich stranu klik tam ešte zožene nejaký čas. Približuje sa takto tým Entropy k tomu drakovi, zaháňa NMAkov. Ešte Robocop tu obťažuje v odzokách Colorata, nebude mať najviac HP na to, aby naportil do fightu okolo draka. Tá situácia sa tam zdržuje a bude sa viac menej získavať najprv prio na linkách. Drak môže byť zajímavý i pro Spookyho, ale poslední situace mu nevyšla, tak možná nějaká nejistota. Meny, ten dokončil Leandris a dva butrky, co eventuálně budou u Macko eSports, tak tam nejsou v tuhle chvíli a to je možná ještě důležitý rozdíl, kterýho by se dalo využít. Macko ale ne, budou brát draka, získají ho v tuhle chvíli, otázkou je, jestli Spooky má co udělat na druhé straně, uvidí ho kontrolka. Macko budou vědět, že tam Shyvana je a Color se na něj jde podívat. Spooky teda dává velký damage, ultimátka, Color musí flashnout. Color bude možná schopný přežít. Spooky by chtěl hodit jedno Ečko, to najde a moc nechápu. Co tam Color hledal za výhlídku? Color si myslel, že byl safe, ale nevychází mu to ani skrz flash. Ani skrz zavolání své matky, Denik tu ještě nachádza čas pre svůj tým. Color má ale teleport. Takže ak Macko by to bude cez 20 sekúnd, tak Color to môže naportiť Glacial Prize na Denika, ktorú už nemá unbreakable will a to bude easy peasy kill, ešte flashe do bezpečia a nachádza ho! Chain of Corruption! Ešte takto nakoniec a ak nevieme, čo si myslel, že Color tam spraví, tak Denik duplom. A takto si to viac menej vymenili tým, ja Entropik a Macko. Podchytovali sa navzájom, bohužiaľ pre nás je to tak, že Macko ale získava ten ďalší objektív. Je to nepříjemný, pretože Entropik nehrá úplne špatnou hru. V mnoha ohledech jsou schopni vzdorovat svým soupeřům, ale ne v tom ohledu objektivu. Tam se zatím teda vůbec nedaří. 2-0 na draky, 5-1 na grabíky. Teďka i ten Rift Herald ještě pro Macko eSports. Spooky nebude schopný tady nic vymyslet. Maximálně získat kraba. Pozitivní ale zpráva je, že Manny našel solidní all-in na svého soupeře. Ten musel stáhnout svoji pozici a díky tomu Manny získává první věž pro tým Entropik. V tuhle chvíli goldy vyrovnaný, samozřejmě na topu tam se na věži už nějakou chvíli taky pracovalo. Color by eventuálně měl získat, ale minimálně pro tenhle moment Entropiky jsou napřed. A nebo spíš napřed ne, ale vyrovnaný. Vyrovnaný je to vždy otázka, ako bereš do toho součtu ty objektivy. Čo momentálne vyhráva Macko, je tam potom ten scaling. Lenže tak, jak to postavili Taliani, tak Smolder je ten čempion, ktorý sa momentálne celý čas stakuje, už je tam 190 stakuje, celkom dosť blízko k tej hranici 225, kedy už je to tzv. Monštrum a to ešte len bude mať jeden item od 2 itemy, dokončené. Už bude dostakovaný na tope neskutočná rýchlosť. A bude robiť problémy pre Entropik, ale ak sa bude nachádzať väčšie času na side linke, tak to bude dokonca nesiteľné. Robocop to mal tým pádom takisto ľahšie na tej linke. Bude robiť veľkú frontline pre svoj tým a v tejto bude Strode, ktorý nazbieral nejaký počet goldov na svoju stranu. Bol tam attention do botlinky zo strany Entropik. Ale či to bude dosť, to nevieme. Je tam minimálny rozdiel v tomto prípade. Dokonca Macko si berú turety. S tými Void Grabmi to ide ešte jednoduchšie, dokonca zavolaný Herald. Teraz je tempo pre Macko eSports, Entropik sa s tým musí vysporiadať, musia to defovať. A najlepšie teraz nedostať ten odchyt, Strode to neschytal, nakoniec to bol Spooky, ktorý to vytankoval, to je ešte dobre, prichádza Holy Forge Guard, hneď na troch ľudí. Pekne na Denvoxna, Vigil a Denik to tam ešte nachádza, Denvoxna a pekne flash unbreakable vyvali tomu potankovať, nakoniec je to klik Stromy, Magnet Storma a tu už to Manny bude musieť potankovať sa. Oh, Manny! Týmom ešte Robocop dopredu, Strode a poď Manny dopredu a posledné killy Spooky to tam ešte hľada v dračej forme, prichádza kill na Colora a Entropik to nachádza. Po tom, čo klik našiel krásny engage, tak to našiel Manny so svojou aurorou. Let's fucking go, Entropik najdou tu lepší pozici, lepší situaci a vypadalo to ze začátku, že Macko budou mít ten fight, ale to tam ještě nebyl Manny. Ten potom přichází a ta situace se otáčí a teďka Entropik. Konečně poprvé v téhle hře jsou reálně i penězmi napřed. A přitom máme na věže srovnáno 2-2.
Entropic se takhle dostávají do souboje. Spooky bude extrémně silný. Trodeten bude mít taky solidní výhodu. Robocop je konečně tanky, že jo, už má i ornament první. Ten samozřejmě takhle dává sobě a to jsou další peníze, které takhle Entropic můžeme přičíst. Tady je Spookyho druhý item, Liandris je k dispozici. Denvox ne momentálně má flashbacky zo solo queue z tej Aurory. To byl ještě len prvý teamfight. Je to ještě ale teamfight, kedy Color nemohl úplně žádit teraz. Je tam tých 225 stakov. Takže Color už trošku tak dá nohy do povetria, na stůl vyloží si a povie si, že kuci, je to moje, dáme teraz carry z kres modra. No Entropic si zobral menšiu výhodu na svou stranu 2000 goldov. Drak sa spawnuje o 20 sekund. Jsme už spomínali Spooky na tých dvoch itemoch. Aurora rovnako tak Cosmic Drive, ktorý je buffnutý s tým movement speedom. Meny bude neskutočne mobilný na tej mape a v teamfightoch. Hlavne keď ti každú sekundu uteká do steltu, tak je to celkom vytáčajúce, ale bacha, čo tu ten Denik? Má breakable na to, aby sa z toho dostal. Oni ho budú chcieť ale napokon dopredu. Robocop prichádza s teleportom, aby mu pomáhal. Strode tam ale ešte vôbec nie, na to si budú musieť počkať. Spooky prichádza na pomoc svojom toplérovi, ten bol prerušený. Glacial prize na to, aby Robocop si nezahral. Money tam dáva jedna v jednotku s Denvoxem, prichádza už aj Strode. Denik bude ponechaný svojmu osudu a Money so Strodem. Toto budú musieť kajtiť naspäť, to 4v5. Macko sú napoukovaní, je tam angle. Money sa snaží niečo nájsť. Majú prístup k tomu drakovi, ale čo nemajú, sú čísla, Color ide reset, bude portiť, pravdepodobne dozad, keď nabere full HPčka, to bude trouble, sa Money tam dostane flank, ajajaj. Musia ísť boost back, alebo rýchlo spraviť toho draka, Robocop tam sa snaží robiť frontlinku, teraz prichádza Colorov flank, a Entropic vie, že už to nemôžu hrať, Flick tam nachádza ďalšieho z hráčov Entropic, a tentokrát ten odchyt na Denika vyostil do toho, že Macko zaraz berú hru do svojich rúk, ešte Color to tam nachádza s flashom na Strodeho a to už je veľmi a veľmi ale. Ale to je velká škoda. Tady kdyby prostě byl Stroden na začátku, tak by nebylo o čem, ale vzhledem k tomu, že tam Stroden nebyl, tak Entropic prohrávají tu situaci. Je to velká škoda, protože těmhle věcem, těmhle situacím se dá předejít. Tvůj soupeř má teďka soul point a navíc ti srovnal ty goldy, což se úplně nemělo stát. Entropic ale to je zdaleka, ještě nejsou pryč z téhle hry. Jo, je to nepříjemný, jo, stížili se to. Jo, udělali chybu, ale pořád v téhle fázi hry 100% mají co říct a budou hrát ty situace další. Barona na Shora, toho teda asi úplně ne v tenhle moment. Ty další draky, ty určitě, tam už budou muset a budou muset být hlavně líp setupnutí a připraveni. Ten lead tam ale ještě stále, dva itemy nedingly ani na Denvoxnovi, ani na Vigilovi. To isté čaká Strode, o nej to stratené. Jediné, čo ťa tam musí strašiť, je Smolder, ktorý má Infinite Scaling, ale už teraz prichádza na to svoje čerešničkové. Vidíme, že tam je tanky item, ktorý bude tretí postavený Varmok pre Lotusa. Klasika. Support item do Varmoku v jungli pre Championo ako Sejuani. Robocop to tam bude musieť tiež lepšie nachádzať. Možno, že vie prísť potrestane vo forme toho, že Color nemá teleport. Vo výsledku ani flash, ale ten teleport na sidelinke bude chýbať, hlavne keď teraz hrá z odvrátené strany, ako je Baron. A Entropic už sa skupuje do topsidy. Aby hrali 1-4, Money tu ale schytal ten Glacian Prison, dneska z toho je to chcel dožnúť. Ešte Between the Worlds na to, aby escapeol, to sa mu darí, flash nemusel používať, nakoľko aj nemá teraz. Lotus bude musia utekať. Ten flash ale nemá, ak by tu Lotus spadol, tak by možno by ho vidieť aj Baron z toho. Prichádza až teraz Color na ten mid, tu už je Lotus dávno mŕtvý. Money bude môcť portiť tak, ako Color poletil v tom poslednom teamfighte. Entropic ale dalo resources do tohto killu a Lotus je za 30 sekúnd naspäť, to tu nevyzerá zatiaľ na draka. Možno, že ak by Money naportil, ale nie, bude musieť fixovať tú sidelinku. To musí Entropic ustaliť, ale pekný catch. Dobrá práce od Entropic, že takhle nachádza, že ten kill hodne dôležitej. Kdyby to byly samozřejmě kily 2, tak nejspíš Baron ano, ale v téhle situaci Baron ne. Vize pořád dobrá, takže Macko teďka nenajdou ani pokus, ani ten dive na Roba. Hleda, že by Robo zůstal, Robo ale nezůstane. Musí pustit věž, to je pravda, ale to je malá cena za to, že Entropic dále přežívají. A situace sice je dále vyrovnaná, ale Entropic rozhodně mají hru před sebou a mají další možnosti, jak získat zdroje.
teďka. Akorát velký power spiky. Jill a Denbox nezískají oba svůj druhý item, na druhé straně Entropic. Dva itemy už mají u všech, kromě Denika, co se snaží vyškrábat na svůj warm-up. Potom už to bude dobrý. Teďka ještě úplně ne, ale Entropic za dvě minuty budou muset hrát toho čtvrtýho drachia a hlavně vzít to zodpovědně, neudělat tam žádnou chybu, žádnou overextenci, vyčistit si před ním vizi, nenechat si dát teleport dozad. V tu chvíli to může být v pohodě. V tom a v tom jediném momente Clora Vigil. Teraz mají teleport, takisto ale Robocopa Manny už toho spooky spušťa. Nám ide. Ten of Corruption na to i se ostal do bezpečí, ale prichádza Weatherworld. Manny neskutočne damage vytáča na té Aurore a to jsou len dva itemy. Denvox na takzvaně v offside se nachádza. Teraz je to 5v4 na tom Baronovi. V pite, můžeš možno že čeliť Magnet tomu, Denix tu ide až moc dopredu na to, aby robil priestor svému týmu, získaval ten čas. To sa mu darí skrz Unbreakable Will a skrz všetko CC, ktoré robí Alistar. Krásne podhodnenie dopredu na Colora. Teraz tu môže byť to chain CC zo strany Entropic. Hneď padá support aj top laner týmu Macku. Ešte tu je ale jungler a midlane, na to netreba zabúdať. Vigil vie vytočiť damage, ak to tu Entropic zahrajú sporiadne, tak to zoberú na svoju stranu. Je tam drag za 40 sekúnd, škoda. Ten Baron tam ešte nepadol, síce Denvox nemá TP, ale berú to tou safe cestou, pôjdu to hrať na tempo a pôjdu to hrať zodpovedne. Tam nikto nemiel životy na to, aby držil tú dvojce hráč. To je mierne unlucky pro tým Entropic, pretože tady byli hodně blízko toho, aby Barona pro sebe získali. Budou se muset spokojit s těmi killy, s tím, jak jsou teďka silní a s tím, že budou mít příležitost hrát dalšího draka, draka číslo 4. Nejenom pro svého soupeře, ale i v celku, protože Entropic zatím žádného draka nezískali. Nebude to úplně jednoduchý, když přichází teleport, to je Color, Robocop asi bude muset hodně brzo reagovat. Teleport přichází na botlane a Entropic musí tuhle situaci hrát. Ideálne by bolo pre Entropic, keby si mohli nafarmiť tie 3 témy, sú tak blízko na všetkých svojich keričkách, to nebude umožnené, je to solda, musia to hrať. Mani tam prichádza s flankom, ten je ale videný cez Vardu, Strode tam ešte nie je napojený so svojím tímom, tento musí celé obchádzať. Pre jeho šťastie tam pravdepodobne nedostane úplne odchyt. Macko eSports nemajú vyšok v tejto obsade, takže Mani ale celý čas nevie, že je na Varde a nebude tento flank úplne úspešný, Color to tam bejti na seba. Aby vybejtil niečo z Entropiku. Teraz už ideme do 50-50 Smite Lotus alebo Spooky. Nakoniec je to Spooky, získá to na svoju stranu. Klik, nenájde engage, takisto ani Lotus. A Strode tu môže freehitovať front to back. Ešte Robocop sa snaží robiť frontlinku pre svoj tým, aby ten damage tam bol nájdený. Klik na rozne malo AP, takisto aj Lotus a nakoniec. To je ale Maty, ktorý zomiera. Mani, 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 čo si nám to urobil? Neskutočné unlucky. Zazara z Entropik si budú búchať hlavu po tejto hre, ale ešte nie dokončené, ešte sa hrá. Jo, tohle je velká smůla. Dva tankové přežívají poměrně z málo životy a Entropic životy měli, neměli úplně moc možností, jak pokračovat. A proto se musí smířit s tím, že vzali draka, vidíme gold div celou hru. Minimálně až neexistující Entropic rozhodně jsou ve hře, dokud nepustí soulu. Tak jsou, dá se říct, hodně silní, protože kromě toho, že mají peníze, tak mají i ornamenty. Tuhle chvíli je 3 a ty peníze by teda měly být na jejich straně. Další fight, to už by měl být Baron, tam teda moc vize Entropic nemají. Nebude to ale moc znamenat, protože Macko eSports v tuhle chvíli se taky teprve dostávají na mapu a hlavně mě řeší svoji jungle. Entropic se dostává konečně na mapu a jsou to ty 3 itemy, zatím to iba Spooky hituje. A Robocop. Aby ale mal byť schopný otankovať takýto v úvodzovkách povrchný engage, keď sa pozrieš, že máš 15 level Lorna a 10 level Rell, tak sa pousmeješ. Aj si zabudol na to, jestli dostane niekedy engage a pokračuješ ďalej Mani. Sa snaží nastaviť tú sidelinku, aby si to dal zahrať. Color by mohol byť trošku v nesnazí, oni tam majú nastavenú akú takú vision macko, ale iba vo svojej jungli. Tie sidelinky budú musieť byť fixnuté, Vigila treba odpovedať, je tam aj Lotus, tá tureta bude rýchlo padať, nakoľko 5 Voidgrava budú asista Vigilovi, bez nie, Roboko prichádza, mohol by to lodiť Forge God, tak by boli istý Entropic, že to môže fightiť. Ale vyzerá, že to nie je ten call, vyzerá, že Strode už bude mať tretí item, jop, je to tak, a možno, že aj Mani s trochu šťastia, ten ešte neresetí, takže pravdepodobne mu chýba pár goldu a to by mohlo byť to okno. Ešte Macko nebudú mať tie 3 itemy, tam tiež chýbajú goldy, ale ešte nie sú také
vysoké, aby naspali tie itemy, takže teraz, ak nie nikdy inokedy, tak teraz Entropik môže hrať do toho barona a má tu prevahu na mape. Mhm, 100%. Tá síla tam je, tá kontrola nad mapou, tá tam možná úplne není díky tej vizi. Máš nejaký vardy ve své džungli, ale ne dost. A máš potom jednu velkou kontrolku na baronovi, ale zase na druhou stranu Mackého nemají tu vizi úplně nějak extra relevantní, vzhledem k tomu, že ji mají spíš na spodku, než na bršku, a na spodku tam nic není. Jo, za 2 minuty bude drak. To je pravda, ale v tuhle chvíli tam ještě není Macko s velkou výpravou. Chtěli by se podívat na Roba, ale ten je schopný se stáhnout. No, no. To se stále nabíhá, tohle nemusí být úplně dobrý engage pro Macko. Půjdou proto. Vypadá to, že stále budou zkoušet, je tu kolor, Baros je tu klid, že se nakonec stáhnou. OK, tohle bylo trošku zvláštní, ale nakonec toho vůbec nic není. Nakonec ne, myslím si, že tam byl správně zvolený ten kolor, ale tak jakože Varus bází, tak teraz můžu engageovat kolor, to flashuje, to je nebo bezpečí, ale čo ten klik, to ten Lotus, tam se může najít damage, všetci ale utekají cez stěnu, Entropik tam našli engage v choke pointe, ale oni mohli všetci utéct cez stěnu, kliká, ani Baron nezabíja. Denik ale našťastie takisto s minimum HP uteká. A to bol teamfight, ani Denvox sa neukázal. Trochu unlucky zase raz pre Entropik, ale aspoň získali ten flash z kolora. Niečo málo. Druhé kolo, za chvíľu bude druhé kolo, treba len počkať na ultim. Škoda, že to úplne nenašiel Denik svým flashem. Tohle je pokus na Roba. Jo, hodne naivní. Ne, sa pousme. Jo, Robo má varmok, takže za vteřinu bude zase k dispozici. Strode nemôže rekolovať, tady nemá možnosť. Není bude muset portit, ale nejdřív Entropik musí vyčistit vizi, stejně tak portí Vigil, portí teďka i Manny a tohle bude velký fight. Velký fight, ale ten Baron je na straně Macko zobratý, teraz je tam moc vpredu Spooky, ani nebo vo svojej dráče forme Robocop takisto. A celý Entropik prichádza až príliš neskoro, tam bol investovaný flash na to, aby si sa ostal vôbec do toho pitu a Macko to tu dobre začali a vymysleli, triggerli toho Barona dosť skoro na to, aby to zobrali vôbec, aby Entropik mohli reagovať a bohužiaľ toto pre Entropik to bude dosť veľká strata. Uvidíme, čo s tým Macko budú vedieť spraviť na mape. No hlavne to téměř jistě drák, že? Je to soul a sú to peníze, tohle bylo hodne nic moc od Entropik, kolor odletěl pryč z té ultimátky, ak je za teďka menu. Ještě jako bonus Entropiku. To začíná utíkat, tohle jsou hodně špatný sekundy, minuty, Strode nereaguje. Umírá taky a mezi tím pušuje na topu Vigil, z tohle může být víc než drak, z tohle může být otevření bázy a kdyby Macko chtěli, mohli by pušovat i konec, což nejspíš budou. No, vyzerá to dost nebezpečně, ale já se souhlasím, je tam těch 5 Void Grabů, jsou tam iba 3 hráči a 30 sekund ještě do svojich prime carryček. Keď nikto tam vie rozdávať damage Spooky a to bude pravdepodobne neskôršne málo. Spooky musí lútiť dozadu, aby s tými ečkami rozdával damage, ale túto to len Macko proste pošiel dopredu a s tým Baronom vyčistia Nexusové turety a najbližšie Nexus Denik to tam ešte skúša nachádzať na Vigil a ten dotýka pravdepodobne na Ignite, ale to bude jeden druhý kill pre Entropik, ale GG well played, Macko to nachádza, ten Baron bol kľúčový a Manny už proste cítil, že tá hra sa rozpada, získali Barona, z toho by bol ten drag, ako si hovoril. Cítil, že musí niečo spraviť na mape, bohužiaľ mu to nevyšlo, vyskúšal, nevyšlo GG, od toho Barona by sa to aj tak hralo ťažko, ja mu to úplne nemám za zle, ale bohužiaľ, no, prehra je prehra. Jo, tá situácia na tom Baronovi, tam sa chceme vracet víc než k tej situácii potom, pretože ono reálne, Entropik byli v lepší pozícii, a byli v lepší pozícii 5 nebo 10 minút než jejich soupeři a čekali na ten jeden fight. Byli poměrně unlucky, že tam kolikrát jejich soupeři přežili zlou životy, ale i tak je to škoda, protože to bylo zvláštní. Spooky umřel bez toho, než by se transformoval, takže dostal odchyceno, dostal burst a byl to Robocop, který flashoval in se smitem ze spellbooku, ale to je malej smite a tam teda reálně nevyhrává, že je to taková trošku zoufalá situace. Potom jak říkáš, i kdybys nedostal odchyceno, ztrácíš draka, byla by to soula a Entropik by stejně nejspíš byli v hodně těžké pozici a možná eventuálně prohráli. Každopádně je to smůla, je to škoda, tohle byl hratelný meč, byl v dobré pozici, ale Entropik se posunul na 1-1 a ty jsi říkal, že jsou tam zajímavý týmy.
ty jsi už některý zmiňoval, ale jsou tam Unicorns of Love, je tam Team Geo, je tam BDS Academy, Papara Supermassive, Barça eSports. Ono 80-70% soupeřů, co si vylosuješ, budeš velký underdog. Tohle byl jeden z tvých hratelnějších zápasů a bohužel ti nevyšel. Mohla to být cenná výhra pre náš region, ale netreba smutiť. Bolo to hrateľné, ale Entropik ukázali peknú hru a aj skrz niektoré chyby, tak vždy vedeli nájsť tie svoje momenty. A možno, že ďalšie kolo bude ťažšie, ale aj tam by som chcel, aby náš region ukázal sílu a potom, a neskôr, samozrejme, ťa čaká ešte veľa kôl. Takže toto nie je šprint, ale maratón. Treba sa na to pripraviť a pokračovať ďalej od hry k hre. Nás bude čakať posledná BO jednotka. Niečo dosť podobné by som povedal, ako sme mali dneska druhú hru. Čaká nás KCOR Akademka, takže KCOR Blue proti GK eSports. Takže dva veľmi, veľmi silné týmy a organizácie, ktoré budú chcieť pozerať na výhru. Hneď niekoľko LEC hráčov sa nám predvedie tiež, takže kam neodchádzate, my si dáme nejakú 10-15 minútovú pauzu a vrátime sa s Banger posledným matchupom.